Gündüz halsiz, yorgun hissetmemizin en önemli sebeplerinden birisi bir haftada 10-15 kilo vermek mümkün mü? Türk kahvesi ayda 15 kilo zayıflatabilir mi? Hızlı kilo vermenin 5 basit yolu nedir? Ekmek, hamur işini azaltıp akşam 6'dan 7'den sonra bir şey yemediğimiz takdirde bir ayda 12 kilo verebilmek mümkün olabilmektedir. Deve dikeni karaciğer yağlanmasında kullanılan kadim şifa yöntemlerinden birisidir. Vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirir. Ameliyatsız bel fıtığı birçok hasta için mümkündür. %95'e yakın hasta grubunda aslında obez olmak bazı durumlarda bizi koruyor. Öncelikle sizi tanıyalım. İsmim Muhammed Ali Akdoğan, Balıkesirliyim. Evliyim, 3 çocuğum var, Allah bağışlasın. Açık öğretim lisesinden mezun oldum. Açık öğretim sırasında hafızlık eğitimimizi tamamladık. Hafız oldum hamdolsun. Akabinde üniversite sınavında da Cerrahpaşa Tıp Fakültesine kazandık. Elhamdülillah oradan tamamlayarak doktor oldum. Uzmanlığımızı Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tamamladıktan sonra da Erzurum'da Devlet Hastanesi'nde geleneksel ve tamamlayıcı tıp polikliniğinde çalışmak nasip oldu. Doğal tedaviler üzerine çalıştık. Genelde ilgilendiğimiz alan tabii yöntemler, doğal yöntemler, geleneksel ve tamamlayıcı tıp üzerine hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu anda İstanbul'da kendi özel kliniğimizde hizmet vermekteyim. Gün içerisinde neden sürekli halsiz ve yorgun hissederiz? Gündüz halsiz, yorgun hissetmemizin en önemli sebeplerinden birisi çok çalışıp az dinlenebilmemiz. Bir de vücudumuzun ihtiyacını karşılayamıyoruz tam. Mesela yeterli bir magnezyum alamıyoruz çoğu zaman. Ayakta çok kalıyoruz, kasılıyoruz ama vücudun yeterli bir şekilde yumuşamasına, canlanmasına müsaade edemiyoruz. Bunun için de öncelikle mesela demir eksikliğimize bakılması lazım. Magnezyum ve D vitamini olarak sürekli kendimize takviye almamız gerekebilmekte. Uykusuz kalmamamız lazım. Gece uyumadan önce en az 1-2 saat telefondan, televizyondan arınmamız lazım aslında. Çünkü gece neye bakarsak gündüz onunla birlikte uyanıyoruz. Onun için bütün gece boyunca o izlediğimiz filmler vesaire aklımızda dönüp duruyor. Bu da rahat olarak, dinlenmiş olarak kalkmamızı engelliyor. Uykularımız bizim için çok önemlidir. Gece 11 ile 2 arası uyumak melatonin salgılanması vücudumuzun tazelenmesi için muazzam bir nimettir. Reflü rahatsızlığından menisküs hasarına kadar pek çok tedavide melatonin kullanılabilmektedir. Melatonin salgısını doğru bir şekilde fizyolojiye uygun salgılatmak için uyku saatlerine dikkat etmemiz şart. Kilo vermekte de şart aynı şekilde. Gece gündüz vardiyalı çalışan, rahatsız olan hastalarda vücudumuzu çok yıpratmakta, çok yormaktadır. Yani ama Allah öyle güzel yaratmış ki bizi. Yani böyle gece uykusuna da dikkat etmesek pek çok zaman. Bir kamyon çöp gıda da yesek, çöple beslensek de ya o öyle bir şekilde atılıyor ki yani hesap bile edemiyoruz. Ama bunu yormamak lazım. Bunu iyiye kullanmak lazım. Her zaman desteklemek lazım. Sağlığımızın kıymetini bilmek lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki iki şey çok geç bilinir kıymeti, yani sağlık ve boş vakit. Bunlar için bunların kıymetini bilmek lazım aslında kaybetmeden önce, elimizden gitmeden önce. Hocam 30 günde 12 kilo verilebilir mi? 30 günde 12 kilo vermek tabi hastanın başlangıç kilosuna da bağlı olarak çok mümkün olabilmektedir. Güzel bir durum. Haftada yaklaşık 3 kiloya tekabül eder. Bol su içerek bile mümkün olabilmektedir. Ama öncelikle kilo vermek isteyen birisinin akşam 6'dan 7'den sonra ağzına kalori değeri taşıyan herhangi bir besin koymaması lazım. Yani çay içebilir, şekersiz çay, yeşil çayı bol bol içebilir, sıvı tüketebilir. Ama akşam 6'dan 7'den sonra yediğimiz her yemek uyku kalitemizi bozar. Uyuyamazsak vücut kendini tazeleyemez, yenileyemez, canlandıramaz. Bağırsaklar yeterli doğru bir şekilde çalışamaz. Onun için akşam bir defa yemeyeceğiz. Akşam yemediğimiz takdirde yemek saatinde yemeğimizi tam yiyelim. Bazı zararlı gıdalardan uzak duralım. Ekmek, hamur işini azaltıp akşam 6'dan 7'den sonra bir şey yemediğimiz takdirde bol su tüketerek ayda 10 kilo vermek çok mümkün.
Hocam, kara hindibanın faydaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle karaciğer sağlığı için önerilen yararları var mı? Kara hindiba yaprağından, çiçeğinden, köküne kadar baştan başa şifa kaynağı. Karaciğerimizin doğru çalışması için mükemmel bir destek aslında. Çünkü karaciğer için direkt karaciğer enzimlerimizi yükseldiği zaman karaciğerimizde oluşan bir hasarda işte şöyle bir ilaç tedavi ediyor vesaireden ziyade vücudumuzun sıvı ihtiyacını gidererek bazı bitkisel desteklerle kara hindiba gibi, deve dikeni gibi, işte şahtere otu gibi, enginar gibi bazı desteklerle desteklemek karaciğerimize çok faydalı olacaktır. Çünkü karaciğer öyle bir organ ki bütün vücudumuzun filtresi. O filtre ne kadar iyi olursa, ne kadar güzel olursa her şey o kadar güzel. Rahatlık geliyor, uykular daha düzene geliyor, ağrılar azalıyor, bağırsak sistemi daha güzel çalışmaya başlıyor. Zihin yapımız bile güzelleşiyor. Yani çok daha berrak bir şekilde düşünebiliyoruz. Karaciğerimize önem vermek gerekiyor. Böyle bitkileri araştırmak, öğrenmek, hayatımıza endekslemek faydalı olacaktır. Deve dikeni bitkisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Faydaları nelerdir? Deve dikeni karaciğer yağlanmasında kullanılan kadim şifa yöntemlerinden birisidir. Vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirir, karaciğerimizi yumuşatır, doğru çalışmasına fayda sağlar. İhtiyaç halinde doktor önerisiyle muhakkak kullanılmalıdır. Deve dikeni, enginar, kara hindiba, şahtere bunlar birlikte genelde böyle kapsül halinde eczanelerden, aktarlardan vesaire satılır. Bunlar komple amacı o karaciğeri, safrayı vesaire canlandırmak, rahatlatmak, iyileştirmeye yönelik tedaviler. Yoksa direkt karaciğerin işte enzimler yükseldi, şu antibiyotiği kullan vesaire gibi değil. Bazı antibiyotikler mesela karaciğere dokunabiliyor, rahatsız edebiliyor. Bazı ağrı kesiciler, dediğim gibi karaciğer aslında öyle bir organ ki mesela sen magnezyum alırsın, D vitamini alırsın, demir alırsın. Bunlar doğuştan itibaren vücudumuzda olduğu için kolaylıkla böbreklerden atılabilir. Böbreklerde her birisi için ayrı ayrı kapıları var. Sodyum kapısı, potasyum kapısı, magnezyum kapısı, kalsiyum kapısı. Zorlanmadan böbrek atar ama bir ağrı kesici içtiğin zaman, bir antibiyotik kullandığın zaman, vücuda sonradan giren bir maddeyle karşılaştırdığın zaman öncelikle bunun karaciğerde eritilmesi lazım diyeyim. Karaciğerden bazı aşamalardan geçerek uzaklaştırılması için gerekli bir forma sokulması lazım. Bu forma sokulurken işte bazen karaciğer rahatsız olabiliyor, üzülebiliyor diyeyim. Karaciğer fonksiyonları düşebiliyor. Fonksiyon testlerindeki hücreler parçalandığı zaman, karaciğer hücreleri bozulduğu zaman o deve dikeni, kara hindiba, enginar gibi bitkilerle desteklemekte büyük fayda var. Uzak durulması gereken 5 gıda nedir? Genel vücut sağlığımız için uzak durmamız gereken 5 gıda: süt, yer fıstığı, mısır, gluten, kabuklu deniz ürünleri. Hocam, akşam yemeğinde asla tüketilmemesi gereken gıdalar nelerdir? 2 öğün diye düşünürsek aslında sabah kahvaltımızı iyi yapacağız. Sabah kahvaltımız en önemli öğünümüz olmalı. Akşam yemeğindeki amacımız aslında gece sadece acımızdan uyandırmamak, acımızdan kıvrandırmamak, vücudun tazelenmesine aslında fırsat sağlamak olmalı. Gündüz asıl en önemli ağırlık vereceğimiz öğün kahvaltılardır. Kahvaltı iyi olduğu zaman o bütün gün bize yetecek. Ekmek tüketimi kesinlikle azaltılmalı. Beyaz unlar vücudumuza çok aşırı derecede yük olarak rahatsız edebilmekte. Vücudumuzu bir defa yüklerden arındırmak lazım. Pırasa mesela sağlıklı bir yemek. Pırasadan 5 tabak yenilebilir ama yanında birkaç dilim ekmek yenmesi vücudumuzu çok yorabilmektedir. Yer fıstığı yenmesi zarar verebilmektedir. Özellikle romatizmal gibi durumları olan hastalarda. İşte mısır tüketilmesi geni değiştirildiği için pek uygun olmamakta. Süt ürünleri aynı şekilde asidoz dediğimiz vücudumuzu rahatsız edebilmekte, bağırsakları rahatsız edebilmekte. Onlar kişiye özel olaraktan planlanmalıdır ama özellikle ihtiyacı olan durumlarda, ihtiyacı olan kısımları vücuda temin etmek lazım. Sağlıklı gıdalardan bir torba yiyebilirsin ama sağlıksız olanlardan, hazır gıdalardan yani bir bardak bile olsa, bir tutam bile olsa uzak kalmak lazım. Hazır gıdalar sağlığımızı nasıl etkiler? Hazır gıdaların pek çoğunda maalesef raf ömrü, uzun ömür koydukları için raflarda belli bir süre kalması için kullanılan katkı maddeleri vücudumuza hep yük olarak birikebilmektedir. Bu yük genel hantallığımıza sebep olur, ileriki yaşlarda kronik rahatsızlıklara sebep olur, hassasiyeti fazla olan hastalarda romatizma gibi durumlarla bile karşımıza gelebilmektedir. Bunlar vücudun asit baz dengesinin de bozulmasını sağlar. Mesela yer fıstığı da aslında sağlıklı bir gıda değil başta. Yer fıstığı da asidik bir şekilde vücudun kaynamasına sebep oluyor. Eklem ağrılarına sebep oluyor. Yediğin hazır paketli gıdalar aynı şekilde vücudumuzun iyileşmesine her türlü geciktiriyor. Yük olarak biniyor her türlü. Türk kahvesi ayda 15 kilo zayıflatabilir mi?
Zayıflatabilir tabii ki. Bir yandan yediğine içine dikkat ederse zayıflatır. Yemezse zayıflatır. Ama sadece kahve içip de akşama kadar hamburger yiyen bir adamdan zayıflama beklemeyiz. Ama illaki kahvenin faydaları çok fazla. Yani vücudun sindirim sistemine canlılığı, zihin dünyamızdaki canlılığı, vücudun istek olarak mekanizmasındaki metabolizmayı hızlandırması açısından çok faydalı bir besin. Başlı başına tek başına kahve içip de kilo verdim demek biraz güç gibi görünmekte. Bel ve göbek çevresindeki yağları eritmek için neler önerirsiniz hocam? Özellikle göbek çevremizi eriten, kilo verdiren gıdaların başında L-karnitin, bromelanin, yeşil çay, kahve, bol su tüketmek özellikle yağ yıkımını arttıran gıdalardandır. Hocam şeker hastalığı belirtileri nelerdir? Tedavisi için neler önerirsiniz? Şeker hastalığı özellikle sık sık idrara çıkma, ağız kuruluğu, vücudun halsizleşmesi, takatsiz olması, böyle enerji kapasitesinin düşmesiyle genelde ortaya çıkar. Hastalarımızda öncelikle yaşam tarzı değişikliği yapılması çok önemlidir. Yani aslında vücut demek ki bir yerden alarm veriyor. Bir yere kadar dayanabilmiş. Pankreasımız bir yere kadar dayanmış. Vücudun ihtiyacı olan neyse, şeker hastalığını oluşturan sebepler neyse ilk başta onların doğru bir şekilde irdelenmesi gerekiyor. Neden olmuş? İşte stresten mi acaba kortizon seviyeleri yükselip şekeri arttırmış mı? İlaç mı kullanmış şeker hastası olmuş? Ya da pankreasına karşı başka bir antikorlar dediğimiz vücut kendi kendine savaş mı ilan etmiş şeker hastası olmuş? Onların doğru irdelenmesi gerekiyor. Ona yönelik tedaviler ön planda olmalı. Özellikle geç yaşlarda başlayan şeker hastaları için yaşam tarzı değişikliği çok önemli. Yani hem ben baklavaları yiyeyim, meyveleri tüketeyim, ekmeği her öğünde birer somun yiyeyim hem de şeker hastası olmayayım. Böyle bir mantık yok. İrademize biraz belli oranda hakim olmalıyız. Vücudumuzun ihtiyaçlarını gidermek zorundayız. Vücut ne istiyorsa pırasaysa pırasa yiyeceksin ama yanında ekmek yemeyeceksin mesela. Yani onu belli aşamada vücut iyileşene kadar takip etmek çok önemli. Hacamat tedavisinin faydaları nelerdir? Hacamat tedavisi özellikle sünnet olması hasebinde bizim için çok önemli özel bir tedavi metodudur. Kadim bir şifadır. Ta 4000 senelik, 5000 senelik belki bir tedavi metodudur. Hacamat tedavisi yani sırt ağrısı, bel ağrısı, kasların yenilenmesi vesaire birçok durumda faydalı olabilmektedir. İbn Sina der ki bu konuda bütün cilt rahatsızlıklarınızda ilk etapta başvurmanız gereken yöntemlerden birisi hacamat, diğeri sülük tedavisidir. Onun için hacamatı bütün hastalarımıza özellikle her sene bir defa, iki defa çok da abartmamak suretiyle çünkü bazı hastalarımızdan görüyoruz ki adam fayda gördü diye her hafta yaptırmaya çalışıyor. Her ay yaptırmaya çalışıyor. Tabii ki böyle bir aşırılık bizim vücudumuza iyi gelmeyebilir. Doktorunuzun önerdiği sıklıkta, önerdiği uygulanmasında vücudumuz için sayısız fayda vardır. Bunun sadece cilt hastalığı olarak değil, sünnet olduğu için de belki de bütün dertlerin şifasına vesile olacak bir yöntem bile olabilmektedir. Hocam uykusuzluk bir insanın sağlığını gerçekten bozabilir mi? Uykusuzluğun tedavisi için bitkisel çözümler öneriyor musunuz? Tabii ki. Uyku bütün vücudumuzun yenilenmesi için en önemli zaman dilimidir. Vücudumuzu tazeleyen, vücudumuzu stresten arındıran, vücudumuzun canlanmasını sağlayan en önemli zaman dilimidir. Bu süreç zarfında desteklenmesi çok önemli. Uykular için en baştan melatonin gibi takviyeler alınabilir. Bir defa uyumadığımızın sebebini bulmak lazım. Mesela hasta uykuyu sürdüremiyorsa, uykuya uyuyabiliyor ama akabinde hemen uyanıyorsa diyelim magnezyum takviyesi iyi gelebilmektedir. Uykuya dalamayan bir hasta için melatonin takviyesi faydalı olabilmektedir. Ya da hiç hastamız stresten, sıkıntıdan, kafasına takmaktan, başka şeyleri düşünmekten uyuyamıyorsa belki bir sarı kantaron, lavanta, anason, bazı böyle pasiflora, kedi otu gibi takviyeler daha faydalı olabilmektedir. Buradaki en önemli husus bir defa sıkıntıyı doğru teşhis etmek lazım. Teşhis ettikten sonra illa bir şekilde onun yöntemi olur. Mesela zeytin yaprağı tansiyonu düşürebilirken kekik tansiyonu yükseltebilir. Ama doğru şekilde, doğru hastaya doğru yaklaşımla bunu uygulamamız lazım. Hangi hastalık için hangi otu önerirsiniz? Prostat için çavdar polen ekstresi çok faydalıdır. Eklem rahatsızlıklarında özellikle çınar yaprağı çok faydalıdır. Belki kireçlenmeler için günde 3-4 adet çınar yaprağını 3-4 dakika demleyerek içmek kireçlenme açısından uzun bir süreçte fayda sağlayabilmektedir. Tabii ki tansiyon rahatsızlığı olanların vesaire takipli olarak bunları yapsa, doktor kontrolünde yapmaları daha güzel olmaktadır.
Hocam gündelik hayattaki stresi engellemek için önerebileceğiniz egzersizler var mı? Stres belli oranda bizim vücudumuz için gerekli olan mükemmel bir şeydir. Ama stressiz bir yaşam kimse için yok. Sen stres yapma demek boş bir laf. Dünyada yaşıyorsun. Burası imtihan dünyası. Her şekilde her yerden bir stres çıkıyor. Her şey yolunda. Buradan kalkıp Esenler'e gidiyorsun. Birisi bir düdük çalıyor. Trafikte başka olaylar yaşıyorsun. Bütün günün mahvoluyor. Mesela strese girdiğin zaman ya da kötü bir haber aldığın zaman karşında birisi en komik, en esprili, en ilginç şakayı da yapsa mimiklerin bile oynamıyor. Strese girdiğimiz zaman kolay kolay çıkamıyoruz. Bunun için de özellikle hele kronik stres yaşayan danışanlarımız, hastalarımız için bundan kurtulmak için belli başlı egzersizleri araştırmaları tavsiye ediyoruz. Mesela duş aldıktan sonra soğuk suyun altına girmek, bir soğukla şoklanmak vücudumuzu çok rahatlatır. Ya da sabah akşam nefes egzersizleri yapmak. 4'e kadar sayacak mesela. 1, 2, 3, 4 alacak. Sonra tutacak mesela. Sonra diye verecek. Sonra tekrar tutacak vesaire. Bunun gibi farklı egzersizleri öğrenmek zorundayız. Bu diğer canlılarda da aynı şekilde. Mesela ineklere baktığımız zaman akşama kadar geviş getirir. Bu canlılar topayla vurursun arkadan git dersin, çekil dersin. 3-5 adım atar arkasına döner sanki seni tanımamış gibidir. Kafası o kadar rahattır. Aslanlara bakarsın günde 24 saatin sadece 2-3 saate avlanıyorlar. 2-3 saati koşturuyorlar. 2-3 saat tansiyonları çıkıyor. 2-3 saat ekmek peşinde koşuyorlar diyelim tabiri caizse. Geri kalan 20 saat 22 saat esniyorlar, uyuyorlar, vücudun yenilenmesi için zaman harcıyorlar. Bizim de en azından belli başlı egzersizlerle, belli başlı önerilerle bunları hayata geçirmemiz lazım. Çünkü ya stresten kaçış yok. Kimse için yok. Hocam ameliyatsız bel fıtığı tedavisi mümkün müdür? Hangi tedavi yöntemlerini tercih ediyorsunuz? Ameliyatsız bel fıtığı birçok hasta için mümkündür. %95'e yakın hasta grubunda bel ağrısı çeken bel fıtığı olan hastalarda ameliyatsız tedavi yöntemleri mevcut. Bizim en çok uyguladığımız yöntem proloterapi olarak adlandırılan geleneksel ve tamamlayıcı tıp yöntemi. Proloterapi dediğimiz yöntem adeta hekim olarak kendimizi bahçıvan olarak görürüz. Burada hastamız topraktır. Yani topraktan yaratıldık neticede. Toprağa nasıl ki suladıkça canlılık gelir, boyu uzar, fidan büyür, meyve vermeye başlar. Aynı böyle bir süreçtir. Vücudun şifaya ihtiyaç duyulan bölgesini harekete geçirmeye çalışmaktır. Bizim en çok uyguladığımız ameliyatsız tedavi yöntemlerinin başında proloterapi gelir. Tabi buna destek olarak işte cihazlarla robotik lazer tedavisidir, süper indüktif sistem denilen manyetik alan tedavileri vesaire de uygulanabilmektedir. Şimdi mesela örnek verecek olursak proloterapide mesela vücudumuzda omuz ekleminde bir rahatsızlık var. Omuz kaslarında bir gerilmeye bağlı bir yırtık oluşmuş vesaire. Hasarlı olan gördüğümüz dokuları doğru bir şekilde tespit edebilirsek bu noktaların beslenmesine, kan dolaşımının artmasına, oksijenlenmesine vesile olacak iğnelerle birlikte vücudun yenilenmesi amaçlanır bu yöntemle. Bu belli aralıklarda nasıl ki hani ağacı bir defa sulayıp terk etmezsin, bırakmazsın. Bu süreçte de sürekli bir takip halinde oluruz hastalarımızla birlikte. O ağaç büyürken kimisinde fırtına çıkar, dolu yağar, kar yağar ama akabinde kalıcı bir tedavi için kökleri kuvvetlenir, dalları canlanır. Tabii ki bu tedavinin daha güzel olması için de öncelikle toprağımızın iyi olması lazım. Toprak ne kadar güzel olursa, ne kadar kaliteli olursa, gübresi ne kadar iyi olursa proloterapi tedavisinden o derece daha hızlı sonuç alabilmek mümkün olabilmektedir. Onun için toprağımızda da ne eksikse önce onu tamamlamamız lazım. Mesela bazı hastalarımızda çinko eksikliği, bazısında magnezyum eksik, kimisinde D vitamini eksikliği, kimisinde uykusuzluk. Bu da bir eksiklik. Vücudun neye ihtiyacı varsa öncelikle onu tespit edip onu vücuda takdim etmek gerekiyor. Allah öyle güzel yaratmış ki bizi. Yani o toprağın ihtiyacı olan neyse onu verdiğimiz zaman o zaten kendi kendine iyileştiriyor. Rabbimize hamdolsun o eksikliği bulmak gerekiyor. Kimimizde uykusuzluk. Adam 5 gün uyuyamamış. Onu bir uyuması lazım, bir rahatlaması lazım. Çünkü uyku halinde vücut kendini tamir eder. Sadece menisküs iyileşmez. Reflü de geçer, stresi de geçer, sırt ağrısı da geçer. Ama öncelikle o eksikliği doğru tespit etmek lazım. Diz kireçlenmesi gibi durumlar evde tedavi edilebilir mi?
hangi tedavi yöntemlerini önerirsiniz? İster menisküs, ister kireçlenme, ister diz ekleminde sıvı kaybı, ister herhangi bir ağrı, önerdiğimiz bazı durumlar var. Özellikle en başta en önemli gördüğümüz egzersiz yöntemi dizimizin tam altına bir yastık koyarak onu esnetmeye çalışmaktır. Ta kalçamızdan topuğumuza kadar o gerdirme hissiyatını bütün eklemimize yansıtmamız lazım. Bu egzersizle tamir olur, tedavi olur demek doğru olmayabilir ama proleterapi yöntemiyle ya da başka yöntemlerle, doğal yöntemlerle de desteklenerek kireçlenmeler çözülebilmektedir. Kan dolaşımını arttırmak çok önemli. Vücuttaki hareket kabiliyetini arttırmak bu süreçte çok önemli. İnsanların sağlıklı yaşam konusunda doğru bildikleri yanlışlar nelerdir? Mesela en çok bize gelen hastalar arasında hastanın dizi ağrıyor, kireçlenmiş. Hasta yakını diyor ki eşi, çocuğu, babası vesaire işte hadi yavrum yürü, hadi canım koş, yürü, daha çok yürüyelim, dışarı çıkaralım, koşu yapalım. Dizi ağrıyan hastanın öncelikle bir defa esnetme hareketleri yapması lazım. Öncelikle bir defa kaslarını yumuşatması lazım. Daha da hani yürümezsen hantallaşır vesaire değil. Mesela pek çok hastamız aslında az önce bahsettiğim namaz kılmak aslında pek çok hasta için esnetmeleri tam yerine getirmiş oluyor. Vücudun genelde kendi ağırlığımız bize ağır gelmiyor. Kilodan kaynaklı diz ağrısı olmuyor. Sen bakıyorsun 70 kilosun, dizin ağrıyor. Adam 140 kilo, dizi ağrımıyor. Yani bunun kilo ile birebir alakalı bir oran yok. Vücudumuzun ihtiyacı olan şey genelde biz zorlayarak yapmaya çalışıyoruz. Benim en çok gördüğüm sıkıntılardan biri bu. Dizi ağrıyor hastanın, hadi yürü. Ya bir dakika, adam bir canlansın, bir kendine gelsin, bir yumuşasın kaslar. Hastanın kasları kasılmış, daha da kasılıyor. Daha da yürüyemez hale geliyor. Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsunuz? Hayalhanem ben eskiden beri çok uzun zamandır severek takip ediyorum. Hayalhanemdeki o Mehmet Yıldız hocamın sahabe hayatları vesaire, yani o duygusal şeyler çok hoşuma gidiyor. Çok özel yolculuklarda vesaire biz her zaman takip ettiğimiz, dinlediğimiz ama bundan önce benim özellikle sevdiğim gençlere direkt dokunması, gençlere böyle nedenini, sonucunun, sıkıntının kaynağını, çözümünü vesaire böyle kolay bir dille, anlayacakları bir dille anlatıldığı için çok hoşuma gidiyor. Biz ailecek heyecanla takipteyiz. Bence teknolojiyi genç bir şekilde ve de senden birisi anlatıyor ya, çok hoşuna gidiyor insana. Böyle bir şeyin olmaz. O da benim sıkıntıyı yaşıyor. O da aynı dışarıdaki aynı imtihanlara maruz kalıyor. Aynı şey ama bak böyle güzel insanlar var. Birlikte olabiliyoruz. Birlikte güzel şeyler yapılabiliyor. Çok hoşuma gidiyor yani. Bunların da anlatılması. Çünkü sen mesela bir güzel bir video çekiyorsun. Abi milyon seyrediliyor. Ulaşıyorsun ama bir sohbet yapıyorsun şu mahallede. Belli aranda etki edebiliyorsun mesela gibi. O yüzden Allah kolay kılsın. Allah hayırlı hizmetler nasip etsin.